Ditanchang tali semaya pengerindu tua sampai ke belama-lama sigi enda putus ngapa baka sempama ai enda ulih tetap dua. Pengerindu tua ditanggam rat belama. Pengerindu tua ditanchang tali semaya. Pengerindu tua sampai ke belama-lama. Sigi enda putus ngapa baka sempama ai enda ulih tetap dua. Biar kaki ku lelak ngagai nuan ambai. Biar mata ku buta nyabak ke nuan ambai. Pelayan nadai meh guna besengki jaku nadai kala laban tua. Hello, nama berita kita di rumah? Sehari tu begulai enggau aku baru Stiu Dawi dalam program Sada Kenyalang, Sada Nyawa Artis Setempat Menua Kitai. Jadi baka kita temu kitai ba minggu siti nya kemari, kita begulai enggau siko artis lelaki kitai nya Alexander Peter. Jadi dalam minggu tu kitai bisi siko ke penyanyi di kangau kita dalam program tu. Ia tadi ngemai lagu ia ke cukup terbilang nya Pengerindu Tua. Nya siti lagu ke nempa nama ia dalam pejalai atau ke kerjaya jadi penyanyi di menua kita tu. Ia nya Melissa Francis. Hai. Selamat datang ke program Sada Kenyalang kita. Okey, terima kasih. Nama berita Kak Mel? Mana? Mana? Cuma sehari tu ya bisa renggat-renggat sikit lah. Sikit pakai ya. Bisa maya kita gerai, bisa maya kita itu tadi sakit mimit, tapi dengan awak dan pengawak kita terus mesti diteruskan. Nah. Okey, bakal kita kita tadi Kak Mel ngemai lagu Pengerindu Tua. Nama reti lagu Pengerindu Tua tu? Okey, lagu Pengerindu Tua tu sebenarnya lagu pengerindu abak Kak Mel nuju mak kami. So yang agak lirik, yang agak muzik, yang kenusun muzik tu Harry. Harry. Harry, ha, Harry Francis. So abakku meri kami lirik, meri muzik. So kami sebagai anak-anak itu merealisasikan ya impian dia, menyampaikan asai hati ya agai bini ya. Betul. Jadi kita ulang ngumbai lagu tu memang namanya dedikasi lah ngagai indai kami empu. Jadi bakal kita temu kita empat lama lagu Pengidup Aku Kamel tu ingat di Tengembang Harry Francis nyulut masuk carta bak dalam International Thai Film Festival 2020 ianya dalam top 30. Ulih dusi ngagai orang ke medak tua bakal ke dia tu. Okey, aku bersyukur laban tidak suka-suka meri peluang ya mayanya approach tok ke nanya Melissa Francis dekat ngagak MV-nya bergabung ngau Melissa Francis ngau company kami yang Platinum Mall Network Sdn Berhad ngau Francis Five. So bila boleh kata sepakat, kami meneruskan shooting dalam masa 3 hari. Nah, 3 hari berturut-turut kami ngagak lagu yang hanya beberapa minitnya. So dia tu hasilnya daripada kami, kami cukup gagah, kami ya, bala kru, kru kami semua. Mega gagah. Tapi lagunya udah terpilih International MV, so ya top 30 mayanya ba International Thai Film Festival kena ke tahun 2020 tu. Ya, ukai selalu terima lagu kasih. kita, nak. Terima Ukai kasih selalu lah. lagu kita, Ukai, ukai selalu dan aku asai ba achievement Melissa Francis empu tu adalah pertama kali ya video klip atau ke MV Melissa Francis tercalon lah ngau tai peringkat international. Jadi, okey, nang awak. Mesti mayu kita di rumah kat nemu berkeni nama pengerembai pemandu baru Melissa Francis tu lah kita suah medak ya ngepost pejalai tau ke pengawak ya dalam Facebook, dalam Instagram, kadang-kadang yang bising agak namanya video ya dalam YouTube ya, tapi ya. So nama uliah Kamel berkongsi ngagai kita ke benda-benda dia tu. Okey, terus terang Kak Mel madah ya, dia tu Kak Mel bak show belagu tu Kak Mel bisik kini madahnya ni ngetu dulu. Ngetu dah lama. Ah, ngetu dah lama laban mere fokus atau mere perhatian ngagai baka dagang Celebrity Bistro, udahnya Melissa Beauty Salon, udahnya studio, pengawak studio mega ya. Semua pengawak terbantu terjanggal laban pandemik COVID tu kemarin. So dia tu Kak Mel kak memulihkan baru baka dagang bistro, salon dahnya produk Melissa Francis mega ya sangat-sangat terkesan. Bila COVID tu kemarin semua tai jam, semua tai nulih gagak jauh lagi ke belagu lah. Amai. Sigi sigi nak ulia. Sigi mayu pemar maya pandemik COVID-19 tu kalalu. Tapi ya. Kalalu. Okey, bakal kita sebut Kamel tadi, Kamel kadang-kadang bisik belagu, dia tu kiruh ngau berdagang ke, bisik namanya ngembuan salon, bisik ngembuan bistro. Kata gaya namanya Kak Mel ngadu ke semua pengawaknya ni tiap hari. Okey, berbagi ya. Nanti bakal Kak Mel dia tu bakal produk laban subak Kak Mel selalu berjual produk Melissa Francis Maya show. Dan dia tu Kak Mel nadai nadai show deh, nak nurun show sementara waktu tu lah. So bisi orang madah ngau Kak Mel cuba ngiga agent. So dia tu Kak Mel bisi dalam 30 orang agent. 30 agent. Ah, 30 orang agent untuk produk Melissa Francis. So sidak ia bisi anak-anak dropship mega. Amai. So sidak ia meh tanya di tulang belakang untuk produk Melissa Francis. So Kak Mel di rumah pun ngai ku bulak madah ke nona, enti nona datang ke rumah dia madah, wow, dah berkaki kilang dah. Lepas sabun, serum, makan. Minyak wanginya semua Kak Mel ngadu ke diri. Kediri Ya ukai ari kilang. So arap ke semua customer tu bersabar nganti produk Kak Mel nya deh. Baka salon Kak Mel diatu meri promotion ngagai bala-bala customer lah. Ambi ke ni madah kitai tu sama memulihkan pangan diri deh. So ke ni nya ke ni madah kitai buat sesuatu ambi bisi income, setiap hari bisi income. Baka Celebrity Bistro mega Kak Mel improve iya ari segi ke ni madah iya hiasan, sound system ke nya lah. Kena narit orang datai. Betul. Kena ngawa udah tu lagi mayuh agi tanya kitai ke ditanya enggau Melissa Francis kitai ngetu enda lama. Begulai baru enggau aku Stio Dawi ba dalam program Sada Kenyalang. Nyadi baka ke tenemu kitai, artis kitai dalam minggu tu iya nya Melissa Francis. Udah tadi tua betanya ke sentang Kamil bisi nyual mayuh produk macam-macam. Kati baka sambut ari bala peminat diatu? Okey, sambut ari bala peminat. Kamil ngai bula lah. Baka suba semadi enda chukup jari. So diatu Kamil tepasa okey enti ari sabun suba dibeli dalam 3 kilo. Oh, 3 kilo sabun tu sebulan 2 bulan kadang-kadang nak ambil. Diatu 10 kilo sabun yang kakak Mel gaga untuk siti jenis lah. Laban bisi tiga jenis. Sabun green tea, sabun kopi enggau sabun detox. So 10 kilo untuk sabun-sabun tu ia cuma bertahan dalam masa seminggu atau ke 2 minggu. Laban agent nang restock restock. Laban sida madah sambutan ari customer sangat-sangat menggalakkan. Amin. Amin. Okey, baka kita nemu kitai Kak Mel tu tadi iya belagu, iya bejual. Mesti kita kena nemu baka ni Kak Mel magi masa nya tadi enggau semua pengawa nya. Okey. Cara Kak Mel magi masa ngai bula masa sigi enda kala cukup lah. Masa sigi enda kala cukup. So enti baka hari Minggu. So hari Minggu Kak Mel deka laun mimit nurun ngagai Celebrity Bistro. So sehari-hari nya meh start ari pukul 6 pagi nyentuk ke pukul 6 lemai kini kadang-kadang sampai malam Kak Mel nembu ke pengawa ngaga produk baka sabun wangi enggau serum deh. So laban tu yang main produk Melissa Francis diatu, produk kecantikan tu. So enti bisi masa bukai baka kitai tu bisi pengawa shooting baka tu, so Kak Mel terpaksa ninggal ke pengawa bukai dulu lah, bebagi yang mesti bebagi lah, pandai-pandai lah. Mesti ka dani tumu lah nya aja pengorbanan iya, dani tumu tinduk laun. Akai nya iya. Jadi laban kitai meda Kak Mel tu selalu amai kiruh. Nyadi kitai mesti kitai ke nemu nama tips iya bekeni iya nyaga pengerai iya, bekeni iya nyaga pengegap iya semampai bajik. Kitai selalu meda iya ngepost tu, ngepost nya. Nama Melissa Francis enda nemu lelak ke ni. Bisi ja pengawa iya, bisi ja utai baru-baru ka dikunsi iya enggau bala peminat iya, enggau bala pelanggan ke selalu meli produk iya. Bekeni ka meh nyaga semua utai nya? Okey, senang cerita. Enti kitai ka maju, enti kitai ka berjaya, siti aja anang selalu merungut madah oh lelak mai, oh lelak mai. Bila kitai merungut oh lelak lelak kitai nadai semangat ke ngereja pengawa nya. Actually Kak Mel tu siti aja, Kak Mel enti ka ngaga pengawa nya gaga amai mai, enti enggai leka. Nibuh. Nibuh anang agi. So Kak Mel dalam hal kerja tu Kak Mel semangat bukai nama. Okey, nama iya tadi? Kitai lelak tapi pulangan iya. Pulangan iya masyuk. Betul betul. Okey. Udah nya kitai selalu mega meda pengerembai Melissa Perancis tu tadi. Kadang-kadang iya bisi ngaga iklan pasal sekula, pasal sebengkah produk nya. Kitai mesti kitai betanya enggau pangan diri ataupun bala kitai, nama Melissa tu nyadi duta produk tu ka? Laban nadai temu tiba-tiba iya bisi ngepost video pasal sesiti produk apa semua nya. Ulih ke meh bekunsi enggau bala kitai. Okey, orang te melakukan produk tu, iya akan ngiga orang yang kira macam iya meda kitai lah ari personaliti siti dan kedua iya akan meda kitai tu ulih dibai bekerjasama ka enda. Dan yang ketiga nya iya memang akan ngiga orang yang mayuh macam followers semua. So baka baru-baru tu sida Milo approach kakak, udah nya kami te kakak terpromote untuk orang termasuk nama pengajian tinggi. Tu IPT tu semua sida iya yang ngiga Kak Mel approach. So enti Kak Mel setuju enggau syarat-syarat sida iya, so kami terus nya lah bekerjasama. Nya aja dalam kitai ka bekerjasama enggau utai beketu anang mudah melenting. Enti kitai enda setuju enggau harga ataupun payment ataupun syarat, kitai ulih berbincang. So sida iya pun nemu nama ti ka kitai. Ya, nang sing amat. Kena lah. Oh, baka ke ditemu kita diatu perintah benung ngenegapka pengawa orang indu dalam nama nya. Nyungkak ekonomi sida empu bepanggai bediri ba kaki sida empu. Jadi nama komen kami sentang pengawa tu? Okey ba pengawa kitai empu kerajaan tu benung ngangkat ke orang indu ya. Sigi amai laban Kak Mel adalah salah seorang peserta usahawan JWKS tauka Jabatan Wanita Keluarga Sarawak ya. So agai bala kitai indu iya ke ka belajar nyumai, ka belajar menjahit, ka belajar nama agi neh bidang kecantikan, spa and urut, kita tau meda ba website sida JWKS. So dia iya sida iya bisi madah ba endur lain selain Kuching udah nya bisi endur bukai ba Sarawak tu bisi endur belajar. So sida iya meri kitai belajar free enda bebayar. Udah kitai kursus dalam masa 2 hari sida akan meri kitai sijil. Enti kitai komitmen peda sida iya akan nyedia grant untuk kitai ti submit tauka ngisi borang ka minta geran untuk beniaga. Tapi kitai mesti bisi lesen. Enti kitai dah bisi lesen, sida Jabatan Wanita tu sigi nulung. Enda takut asal pejalai kitai betul. Enti kitai temu minta, kitai enda nitih syarat pun enda ulih deh. Nya iya. Ya, perkara nya endang manah lah tu nunjuk ke perintah kita endang seruran ngemerat ke pengawa orang indu dalam negeri dalam selampur menua kita diatu lah. Nyadi baka kita temu kitai ke Mel tu tadi udah lama neleba kediri iya empu dalam pengawa bedagang. Nyadi bisi mega kita ke nemu nama rahsia iya tauka tips iya bekeni iya ulih nama nya neleba kediri dalam pengawa bedagang tu nyadi orang dagang ke kira nyulut dalam negeri kita tu. Okey, dalam bidang bisnes tu sebenar iya tauka nama tadi bedagang. Bedagang. Kak Mel tu bechunto ke orang ti bejaya. Dah nya orang yang berjaya dan bila orang bejaku nganu iya, pending iya tebal. Tutup pending. Tutup pending aja. Ngai ke bula iya mayuh lah baka orang ti bedagang ba Malaysia tu baka kitai meda sida Alwi Shukri ka, Datuk Vida ka, sapa agi Sajat ka. Walaupun sida iya macam annoying ataupun ngasuh kitai ringat kadang-kadang tapi iya actually nya adalah teknik yang minta perhatian laban iya ukai penyanyi, iya ukai ga pelakon so nya cara iya. Okey baka kami tu penyanyi tauka pelakon kitai bisi siti uhh keni madah nya nih jambatan orang nyamai kenal kitai. So kitai enda perlu ngaga pengawa te belik-belik kena orang ngelala kitai. Jadi diri empu. Jadi diri empu udah nya enti baka customer selalu nanya kitai uhh baka nanya berapa harga apa semua, anang nganu enti orang enda meli dan anang ngepost utai ba belah Facebook besindir-sindir oh aku dulu bisnes tu apa semua dan nya nganu customer enda meli apa semua anang pendam ja pendam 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 tang ndai ngawa biarlah orang meda kitai empu Facebook ka Instagram nya bersih so orang pun rasa macam oh manah iya tu walaupun ku enda meli ila lusa ku meli lah kasih laban aku tu nanya aja enda kala meli. So, nuan dah bisi siko orang kasih ke nuan. Kan. Ni nama jemah ila iya nama nya. Jemah ila iya memang meli. Betul. Ti iya enda meli pun iya akan tolong promote. Okey. Nang segamai. Betul kan? Betul. Ya. Okey, mesti kitai ke nemu ga kadang-kadang nama perangai tauka ulah ka mel ti ngasuh kitai ketawa apa semua. Udah tu lagi kitai bekunsi baru, kitai ngetu enda lama begulai enggau Merisa Francis dalam Sada Kenyalang. Betemu baru kita dalam Sada Kenyalang begulai enggau Melissa Francis. Jadi baka ke ditanya aku tadi, nama perangai tauka ulih Melissa ke manchal enda ditemu kitai ngelama tu engka Kak Mel ulih nusi ngagai kitai. Okey Kak Mel, enti orang deh ngelala Kak Mel semua orang madah oh sumbung meh Melissa Francis. Tapi enti orang udah ngelala aku, sapa-sapa tekala sama kelas enggau aku ba dini-dini dulu lah Jabatan Wanita ke nama sapa tekala show enggau aku ke apa, sida akan madah ke tu, lucu meh dek tu Mel. Actually kakak suka bejaku tapi enti ku ada ngelala orang nya memang ku nyadi bejaku lah. Malu sebenar iya. Bila ku dah biasa enggau orang nya aku lah yang paling mayuh jaku sampai ku enda meri orang lain peluang bejaku. Nang siga amat. Okey jaku pesan tauka jaku lalau ka mel ngagai peminat ke semampai nyukung Melissa Francis ari suba nyentuk ke diatu. Okey terima kasih agai semua peminat Melissa Francis, terima kasih agai Steward laban udah ngangau ka Kak Mel dalam program kitai tu ya. So agai semua peminat Kak Mel terus ka nyukung produk Melissa Francis, terus ka nyukung Melissa Francis. Udah nya arap ku udah tu ila ya aku ulih ngeluar ka mayuh agi produk tauka aku ulih nulung bala kitai indu untuk kini madah masuk dalam bidang bedagang tu ya. So sama-sama nganti taun depan buku Britishpedia, The Most Successful People in Malaysia, Kak Mel adalah salah siku dalam buku nya. Dalam buku. Mujur. Amin. Ya. Okey. Nya aja meh episod kitai begulai enggau Melissa baka ke dalam episod tu. Sada Kenyalang minggu ketiga begulai enggau Melissa Francis. Nyadi sebedau kita ngujung ke tu, iya deka ngemai lagu iya ke rancak ke suah dinga kitai ba radio, ba YouTube, Akai Akai. Nyadi teruska nyukung kami begulai enggau kami ba Sada Kenyalang, Sada Nyawa Artis Setempat Menua Kitai. Bye bye. Bujang sigat anang nyeling-nyeling Main mata ka runtuh asai dada Kesu ati nyau sedeka mawa Meda penyigat baka anak raja Bujang sigat pandai narit ati Tuchum manis ngasuh ati beraie Tubuh tegam nyoba ka geling Enda berasai atiku tekuing Maya iya ngimbai Aku begitu sima Gegetar tubuhku Angka aku alah bulu. Akai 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 siga ramai Chukup siga tubuh tinggi gau besai Anang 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 mena nambai Madah diri udah bisi ambai Akai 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 siga ramai Chukup siga tubuh tinggi gau besai Anang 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 mena nambai Deka mai indu dara nya pulai. Bujang sigar anang nyeling-nyeling Main mata ka runtuh asai dada Ngasu ati nyau sedeka mawa Meda benyigal baka anak raja Bujang sigar pandai narit ati Tuchum manis ngasuh ati beraie Tubuh tegam nyau baka keling Enda berasai atiku tekuing Maya iya ngimbai Aku begitu sima Gegetar tubuhku Angka aku alah bulu Akai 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 siga ramai Chukup siga tubuh tinggi enggau besai Anang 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 meh nuan nambai Madah diri udah bisi ambai Akai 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 siga ramai Sigi mentas manah berangai Anang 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 meh nuan nambai Deka mai indu dara nya pulai Yeeha Hey. Akai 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 siga ramai Chukup siga tubuh tinggi enggau besai Anang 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 meh nuan nambai Madah diri udah bisi ambai Akai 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 siga ramai.